Hiina vanasõna, kui sa alati annad, siis sul ka on alati, kannab endas sügavat elutarkust, mis rõhutab andmise olulisust ja seda, kuidas heldus võib viia külluseni. Esmapilgul võib see tunduda paradoksaalne, kuidas saab midagi ära andes rohkem saada, kuid sügavamalt mõeldes avaneb meile selle vanasõna tõeline tähendus ja tarkus. Andmise tähendus ulatub kaugemale füüsilistest asjadest või rahast. See viitab ka aja, hoolitsuse, armastuse ja kaastunde jagamisele. Kui inimene on helde oma aja ja tähelepanuga, saab ta sageli vastu palju rohkem, kui ta algselt arvas. See võib väljenduda sõpruses, armastuses, tänulikkuses või emotsionaalses rahulolus. Kui me alati anname endast parima, saame sageli midagi vastu, olgu selleks siis hea tunne, uus kogemus või tugevam suhe. Psühholoogiliselt võib andmine tugevdada inimese eneseväärikust ja enesekindlust. Kui me anname midagi teistele, kogeme sageli rõõmu ja rahulolu, sest oleme teinud midagi tähenduslikku. Seda kinnitavad ka teadusuuringud, mis näitavad, et andmine suurendab õnnetunnet ja vähendab stressi. Samuti kinnitab positiivne psühholoogia, et andmine on üks tõhusamaid viise, kuidas tunda end seotuna ja väärtuslikuna. Andmine võib aidata luua positiivseid suhteid, mis omakorda tugevdavad kogukonda ja toetavad meie sotsiaalset heaolu. Sotsiaalses ja kogukondlikus kontekstis on selle vanasõna tähendus samuti oluline. Kui inimesed annavad vabalt oma aega, energiat ja ressursse, loovad nad tugevama ja ühtsema kogukonna. Sellises kogukonnas on suurem koostöövaim ja vähem konfliktide võimalusi. Andmise kaudu võib tekkida omavaheline usaldus ja vastastikune austus, mis toob kaasa suurema harmoonia ja stabiilsuse. Selline kogukond on vastupidavam ka raskustes, sest selle liikmed toetavad üksteist ja jagavad oma ressursse. Lisaks sellele õpetab see vanasõna ka elama mõttega, et küllus ei seisne ainult asjades, mida me omame, vaid ka selles, mida oleme valmis jagama. Kui me peame kõike, mida omame ainult endale kuuluvaks, elame kitsas maailmas, kus peamine rõõmuallikas on kogumine ja hoidmine. Kuid kui me jagame oma rikkusi, olgu need siis materiaalsed või emotsionaalsed, avardame oma kogemuste ringi ja kogeme suuremat elutäiuslikkust. Lõppkokkuvõttes on see vanasõna kutse muutma oma suhtumist küllusesse ja andmisse. See tuletab meile meelde, et andmine on mitte ainult altruistlik tegu, vaid ka viis, kuidas rikastada omaenda elu. Kogu meie eksistents muutub tähendusrikkamaks ja rahuldust pakkuvamaks, kui me jagame oma ressursse ja energiat ka teistega. Nii saame ise rohkem tagasi, sest armastus, headus ja lahkus on energiat, mis kasvavad jagamise kaudu. Seega, kui sa alati annad, siis sul ka alati on, ei ole mitte ainult tarkus, vaid ka praktiline eluviis, mis võib muuta meie suhtumist endasse ja teistesse. Andmise kaudu saame kogeda tõelist küllust, mis ei seisne ainult asjades, mida omame, vaid suhetes, emotsioonides ja kogemustes, mis rikastavad meie elu. Aitäh ja peatse kuulmiseni!